Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke sekali tu. Nyadi aku datai munyi ku aku endang tetap deka merindang kita, tetap deka becherita kita. Nyadi au bisi utai ke lama ga aku udah ka nyebut tu tang lalu enda kala ingat. Nyadi utai ke ka disebut aku baka utai ke udah dipadah ka aku ba Panggau Pengingat Channel laban maya aku ke pulai ke Sri Aman tu tadi aku bisi ninga orang masang uhh pengingat tuai cherita aku tu nyadi dipasang sida iya nya. Sekali aku ninga nya nyawa aku empu ke becherita dia. Cherita nya pan cherita aku empu. Tang lebuh aku ke ngechik ba telefon iya, nyadi nya ukai channel aku ke masang nya. Nyadi nya channel orang bukai. Nyadi cherita nya kemari cherita aki lugum antu aki lugum deh. Iya ke digaga aku ke setaun ke udah. Nyadi. Kira baka ke enchuri karier orang eh baka nya uhh nya enda entu tau lah. Enti kitai ka share link iya nadai salah ka bekunsi manah anang kitai enchuri iya nyadi salah ari undang-undang kitai ke becerita laban kitai ke ngaga utai ke begitu bisi undang-undang ga iya. Nyadi enda tau mah laban nya nadai ngatai ke. Penguntung ngagai kami ke ngaga cherita neh. Nyadi enti kita ka share mayuh mayuh manah nya te ke digiga anang enchuri aja lah lalu masuk ke ngagai channel diri empu uhh nya kena tau ku aku. Nyadi peninga au leka kitai menya umas ngka nya arap ke bala bala nemu meh utai ke baka nya laban. Rugi ga kami ke becherita enti utai nya dichuri orang deh laban iya nadai ngenatai ke penguntung ngagai bala kami. Amat munyi ko akih aku Richard Tias deh ngeya pun bisi gaga orang baka nya aku laban aku selalu nitih ngeya aku tang aku diatu engka nyau jarang ku komen dia aku bisi like like aja lah. Iya bisi mudah kena gaga baka nya amat enda manah pengawa ke baka nya deh. Aku selalu ninga ke channel Richard Tias Panggau Libau pia mega. Nyadi selalu nitih aku ira nya sama-sama bela channel laban aku nyukung semua channel munyi ku aku asal ira nya ngenatai ke pengingat tuai ensera lama kitai Iban kelia uhh sigi disukung ku magang. Kebuah pia Nya orang mansut ke utai ke enda temu, utai ke tenggelam telan zaman ku orang. Nyadi dia mih pansut. Enti enda pia sapa agi. Enti kitai enda besukung mantai ke nya sapa agi. Kitai tu mah laban kitai nadai dipilim ke, nadai digaga ke wayang ku orang deh. Nadai engkah ba siaran TV nadai. Nyadi tu aja chara kitai. Tang enti ambi ke pelakun sengka cherita ke digaga kitai tu. Dambi ke orang belakun tu laba ku engka manah baka cherita bukai nya tu. Nyadi au chukup nya kitai nyu berengkah ngagai cherita sigi baka iya kitai baru tu baru tusun kedua sehari tu. Nyadi peninga penatai aku ka tumu ba Dian Linang Channel pagi tu ka nampung ka kita cherita pilang ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu kemari cherita tu leka ka aku naka bala sida jemut serumah iya ke debai orang ke rumah ujang enggau rumah alok ngayau mujur sida tu bulih magang pala. Kenu ko cherita nyadi sida jemut serumah. Udah bisi magang utai ke digantung ba pedilang tang semina pilang aja nadai. Nyadi pilang taja baka nya enda iya entu malu endar deh laban iya nyu kira udah siko ari orang udah ngangkat ke sida serumah nya ba pemakai ba penatai pemisi utai ke enda tau enda dempa kitai tiap hari ba bumai deh. Nyadi dulu agi reto kenu ko pilang tu orang ke merinsa pindah kia bumai enda bulih padi kia enda bulih padi. Tang udah iya betemu enggau orang ba rumah jemut pindah enggau orang dia begulai dia. Orang dia suba pan orang ke pedih amat ngulih ke pemakai. Nama penggai enti mulung. Meringa mulung kedempa sida iya kadang enti nadai mulung aping peka menyadi da peringa kedempa sida iya alu aping nya deh baka mulung nya meh tang nadai entu chukup udah pilang datai kiya nya baru sida bisi berasai nyamai ke menua taun kenu ko. Tak nadai utai nungkah padi sema jako bisi meniga taun enda bumai agi nya bisi nempa. Empa pemanah burung pilang udah pulai begulai enggau sida dia. Ari nya kenu becherita, pilang kira angkat ari iya ke ngemai orang bulih padi. Iya ukai angkat ari pengering baka orang bukai ke ngayau. Tang taja pia kenu ko cherita, sida serumah nya semampai ngajar pilang enti agi orang rumah Ujang enggau rumah Aluk ngemai enggau meh. Laban mujur udah begulai enggau sida nya. Enda sida nya bangat ngelak ke kitai enti utai ke bangat berat. Pia deh ku sida manah deh. Tang kitai enda nemu ati rumah ujang rumah aluk laban sida ke datai kia ka ngabas. Dulu suba nadai sida ka ngabas kia deh. Ka ngabas meda utai Bekeni pengidup sida dia. Haa nya ukai ke batang ka ngemai ngayau suba tang nadai jaku bukai madah ka ngemai ngayau nya. Nyadi ka ku ira nya enda amat enda lebu bulih magang. Nya nama deh nyau datai ba timpuh maya sida ke begawai kenu cherita diatu rumah Ujang enggau rumah Alok lalu begulai sepengabang sepemakai enggau orang rumah jemut. Suba enda sida tu enggai sida ngambi rumah jemut eh meda nya ke merinsa. Nyadi diatu sida inyu ka. Ke kini nya ka. Laban sida iya udah meda utai ulih padi ulih sida tu. Sida tu ngayau amat ngayau padi bisi ke dempa orang tu enda enda iya nadai tang menda ngemayuh orang nya. Kenu ko cherita, umai orang nya pen temu sida iya enda besai tang padi ngemayuh nya. Ari nya diatu, sida iya ukai semina ka ngaul ba ngayau, ka ba gawai tang sida ka ngaul maya ke beduruk bumai. Ai, ka kaul magang laban utai nya sida iya enda nemu keni chara ngereja nya. Nya nama deh semaya ke gawai nya sida ngabang ngagai rumah sida jemut kia. Orang rumah Ujang kenu ku cherita. Datai sida iya ba rumah jemut sida iya kira tuchum tuchum meh nya laban utai ke bisi dipeda ba rumah jemut nya nadai iya entu bangat lebih enda ari dua igi da sigi uhh siti pedilang ba siti ruai mereti nya. Paling mayuh iya pan dua igi tang sigi sigi bisi. Tang meh ba ruai pilang tak nadai utai dipeda kenu ko cherita nya. Nyadi enda malu meh pilang taja pun nya laban pemakai da bantai ke iya baka utai ke dibantai orang ke bisi pala nya. Enti mantai ke pulut, mantai ke tuak, mantai ke utai dempa semua baka ngurang nya ikan ulih nya salai semua bisi magang. Ari nya enda malu semina iya nadai antu pala digantung ba pilang. Kenu ko cherita maya nya bisi meh orang ke rumah Ujang nya bejako madah ke iya anang enggai unggal enti kami mindah ila. Ngambi ke kita enda bini niang pangan diri ditu dek meda nya. Tak baka ngeli tu unggal. Kulu kin depeda bisi magang ke setak ili perening bisi magang nyadi dek ke. Tengah-tengah ditu tak nadai baka ngeli kerabang enggau. Nyadi enti ulih seruri meh ngeli nya. Ngambi ke manah agi dipeda. Pia deh ko sida. Amat laban maya ke berumah dia suba namu nama hal pilang tu tak enda tisi sedang iya nya orang datai deh. Nya enda nemu bekeni engka nya rumah baru kin nadai ga sida tu madah ke rumah baru. Enti nitih ke iya orang nampil baru dia tisi rumah neh. Tang tu enda kenu cerita enda ukai tisi nal iya. Rumah engka nya rumah baru sida iya maya pilang datai engka nya enda nemu tauka bisi orang bukai nambah ke iya kini ari nya pilang tu enda enda ba tisi kenu ko ukai ba tisi rumah iya. Nya sida rumah ujang rumah aluk entara nyebut nyebut nya baka ngeli antu pala kulu kin bisi kili bisi ba ngia sentai iya nadai nya baka ngeli kerabang meh nya. Aaa nya utai ke sempama sebut sida iya nyadi pilang taja pun baka nya enda pilang tu ngambi ati. Manah pilang tu laban ngasai ke empu sapa iya. Nya kebuah iya enda ngembuan ati ke jai ninga jaku orang munyi nya tat ke aja. Nya nama deh ngabang ngagai rumah sida Ujang ga maya ke begawai. Ngaum iya, enda iya bulih ke jaku orang sampal seduai melaki bini iya. Datai din meda enggau orang amat tak nyu bekerindik aja ah utai ke sangking. Datai ngabang rumah luak baka nya ga. Nyadi tiap-tiap ngabang, tiap-tiap begawai ngagai sapa-sapa, sida besebut ngajar pilang anang enggai, anang takut. Nadai ngelak ke dei pia ne. Pilang laban ngasai kediri nadai neleba, iya anang sigi madah ke empu enda. Kenu ku cherita. Tang nyu kepuas-puas dumbuk sida iya. Dia bepilang lalu bisi ati ka nya nya. Tu pan endang sigi nya maya ke udah ngelebus bumai meto. Iya selalu sida mindah endang sigi udah ngelebus bumai. Kenu ko cherita. Nyadi pilang tu udah bisi ati ka. Pilang enda nemu ngereja utai baka nya. Pengering bisi meh tudah pilang tu dipeda deh. Baka rangkau orang bukai nya. Tang meh. Nya meh laban diri empu ke nadai peneleba ari nya iya tu tadi nadai pengarap ngagai diri empu ulih enggau orang ngereja tu penya. Tak semina ngayung ati ka. Kenu ko cherita timpuh sida nya tak diberi sida iya setarang aja ngemai pilang tu. Laban enda patut pilang tu enda enda ulih enggau kitai ngereja tu. Enti meda pengawa bumai nya iya ke mutal ke kita dia ngemai kita mujur pia deh ko. Tentu iya tu nemu tang angka iya sigi ngena kediri pia deh ko orang rumah ujang nya kenu ko cherita. Nyadi timpuh sida sebulan pilang endang begaga ke utai ke dikena kenu ko. Sumpit ne ibu orang kelia tu pama chukup umur ke jaku udah nemu nyumpit endang sigi bisi digaga ke sumpit. Tang sekali tu pilang ngambuh duku pengayau kenu ko. Nyadi tudah iya ga baru ngambuh duku pengayau enda kala enggau orang ngayau. Meh bumai pia nya enda entu bulih utai suba deh. Diatu iya nya ke bulih. Nyadi kenu ku cherita kambuh aja duku pengayau dia meh udah tembu duku enti deh. Nya meh dansah belama tajam ke iya. Dansah tak enda manah baka ngurang utai digaga tudah iya. Nyadi iya ba pengawa beketu enda iya entu landik. Ya. Kenu ku cherita nyadi iya datai ba timpuh sida nurun iya pen enggau nurun. Nya enggau aja alai umbuk orang kitai enti nadai peneleba ka bekeni orang ngumbuk. Enda kitai tu ka enggau merinsa diri medih diri tang pilang tu laban nya kelalu manah nyu senurut utai ku orang kereja aja meh utai nya. Nyadi kenu ku cherita datai sida ba menua munsuh din pilang tu enda nemu utai nitih ke orang aja. Nyadi orang ke dititih ke enda iya nitih ke sida ujang tuai rumah ujang tu deh tuai rumah aluk laban orang nya temu kering enda lah titih enda singgau ne nya. Nyadi, orang ke endang sigi beteleba amat enggau iya, endang sigi tuai rumah jemut. Dia tuai rumah jemut dia meh. Ba ari belakang tuai rumah jemut, kenu ko. Nyadi pia mega maya sida iya ke niki rumah munsuh laban utai ke diajar tuai rumah ujang enggau tuai rumah aluk endang sigi ajar amat amat nitih maya ke patut tau maya ngabah rumah abah rumah dini ni penyauh tau nung nganti abih nya dipadahka nama utai ke tau kereja. Utai ke enda tau dikereja lebuh nganti ba langkau pemansuh dajar biko nya manah-manah. Kenu ko laban ka ngajar pilang. Nyadi sida anyu bisi penyinu meda pilang laban ke udah ngiring orang bumai ngemai orang dia bulih padi. Nyadi tu sida ka ngajar pilang enggau sida ngayau. Nya. Nya utai ka dajar laban pilang ke udah ngajar enggau bulih padi. Tang pilang tu empai ngajar rumah ujang enggau rumah aluk bumai semina orang rumah jemut nya. Orang rumah jemut nya ke becherita tadi lebuh maya sida enggau orang nya ngayau suba. Nya, ari nya sida nyu mupuk meh sida ngubah ati sida nadai baka ke mula ngabas pilang suba. Agi sida meda utai padi ke ulih pilang mayuh. Nyu ka belajar amat ka belajar sida tu. Nyadi kenu ku cherita sida niki rumah munsuh chukup maya anu sida niki. Niki meh ujang enggau aluk ngemai bala niki dulu nyadi. Ake kitai pilang tu suba sigi entudi jemut belama kenu ko. Dia ne jemut dia meh iya. Dia jemut dia. Pengering bisi tang meh nadai penemu ngati kediri. Amat ga pilang tu laban kena kala ngereja tu nya. Sekali meh kenu ko cherita. Tak benung nyadi meh orang bepantap da rumah dia. Pilang tu tak meda munsuh nyu bebalut ngemayuh nya. Iya lalu ngiga peluang selit kediri ngerari kediri nyu enda entudi belakang tuai rumah jemut agi. Ya. Iya lalu enselit ngiga diri endur ulih rari. Udah ba iya ulih rari laban malam da betul da bai sida nya, iya lalu ngerari kediri nganti ba jalai pemulai din iya. Kenu ku cherita enda enggau orang ke ngayau bepantap dia. Ya. Nyo nama deh iya enda enggau orang bepantap. Nganti orang nya ke udah. Nyadi kenu ku cherita baka nya ga sida tu bepantap ngalah ke rumah munsuh dia. Munsuh ngena menua orang dini nya alah dipambih ke. Chukup meh ku sida iya, sida lalu bela bebebah bebai pulai. Munsuh dia sida iya ka mulai kediri pan enda meh munsuh nya nagang diri mantap ngelaban sida iya. Ni iya ke enda ulih ngerari kediri. Maya nya bisi meh dengah sida munsuh ba rumah nya deh. Nyadi iya ke sempat rari rari ukai nadai mati sida tu. Mujur meh sida bela bisi ulih pala ke engka ke pulai deh. Iya ke tinggal bisi meh sida iya. Kenu ku cherita. Ukai nadai tinggal dia. Tinggal mati nya laban munsuh. Nyadi sida iya pulai. Nyadi kenu ku cherita datai ba sida iya munsuh betul ke enda nitih sida iya datai ba endur sida ke ngaga langkau pemansuh. Dia meh sida iya tau meda pilang udah bisi din. Apu. Bayak meda nya bisi dia unggal. Ulih nyelamat kediri. Pia deh ko sida iya berapa igi ngena unggal. Pilang enda nyaut kenu ko. Nyu kepuas sida iya berati ke pilang dia. Pilang tak nadai peluh. Nya baru sida iya meda pilang tak nadai bulih utai. Apu lapa deh tenda ngemai nunggal nadai pia. Pia ku sida iya. Eih nadai nemu ka enggau orang ngayau ka enggau orang bebunuh. Nyu bejelabu iru aja musuh ka besaup kitai. Dini nya alah laban. Ukai nya baka kitai kena sau kitai ke nebang. Kitai kena sau nebang kayu nadai nemu ngelaban kitai babas. Nya enti enta mantap. Ukai bula aku tengena berang enta tebeleka berang aku meda wa sida nya laban orang dia. Nadai ka ngalau-ngalau enti enta pantap enda udu engka begi. Pia deh ku Pilang aku meda pantap tekasak amat aku lalu ngerari kediri. Enda aku ka enggau sida nya betundi baka nya. Nyamai aku nganti kita ditu enda bulih nadai mengawa. Iya deh ko Pilang. Dia mesida iya kenu cherita akai. Pia enda unggar. Sayau ga rangkal ngemesai ngede nya. Iya bai bumai, bai nebang nebas tegal amat. Enda patut ga. Enda tegal bepantap ngelaban munsuh. Iya nadai utai bukai kena ngangkat ke nama kitai unggal. Orang enda meda padi ke ulih deh nya. Pia deka sida ujang meransang iya. Utai ke dipeda orang enti kitai ngabang, orang ngabang ngagai kitai endang sigi ba igi ti digantung dek ba pedilang dek. Enti nadai utai nya dia, ka mayuh ni padi dek lubah meh orang merening dek. Enti makai utai ke nyamai semua dudi orang ngangau ke kitai. Enti nadai utai nya dipeda. Enti nyau betekitang aja utai nya, datas kitai duduk unggal. Pia deh ko sida nya. Ih. Ka ai da baruh unggal. Nadai meh aku tu nemu ka enggau patap baka nya. Ukai nya te siko ngelaban siko enda tentu. Aku meda te nyau bebalut nya dia. Enti siko sama siko angka bai agi unggal. Nya nyau bebalut besaup orang. Pama kitai kena mati. Pia deh ko Pilang. Iya sigi baka nya unggal. Nya meh kitai ke nyilat, kitai bebai ke terabai kena nyilat pantap orang. Enti baka nya unggal enda alah pujuk deh tu. Enda alah pujul ke. Kami ka mujur ke deh ngambi ke deh dipeda orang baka kami tu. Pia deh ko Ujang. Kasih ke deh. Enggai ke kitai enda dep perening orang maya ke ngabang ke bukai. Diatu kitai tiga buah rumah aja. Angka baik agi nyadi ba penemu aku. Enti kitai duk tiga buah rumah tu udah mujur udah genap magang utai ke bisi kitai. Nyuka ngambi rumah bukai ke jauh agi ngabang segulai enggau kitai tu. Ngambi ke orang meda kitai genturung pendiau tu bela sebaka magang. Anang baka ngelik kerabang munyi ku aku suba. Pia deh ku Ujang. Nadai ngawa nya unggal. Nasib kitai ga ukai kering ukai bulih utai kia. Engka nasib baik ngulih ke padi aja. Pia deh ku Pilang. Neh enda beleman laban Pilang. Tang kenu ku cherita pemulai sida ari endur nya laban bisi ga bala sida tinggal taja pia sida bisi bulih magang nyadi. Disambut baka ke ngelama tu meh utai ke ulih sida nya kenu ko. Nyadi sida ke ngempu bala ke tinggal tusah ati meh. Ya, laban ku nya tinggal ngapa, tinggal mati nya laban munsuh din. Kenu ko. Nyadi leka kitai sida tu ke pulai udah mujur nal bulih pala magang-magang ke ka ke ulih mulai kediri semina pilang aja ke nadai. Kenu ko cherita. Nyadi kitai diatu nyau ngenang bala munsuh ke dalah sida nya tadi. Sida munsuh nya tadi laban ngumbai sida iya alah. Enda sida nya alah tang sida iya mayuh mati. Pia mega ngumbai munsuh nya iya ke nyerang sida kiya alah laban sida iya au menang laban sida iya. Enda ke sida nya menang laban mayuh ga munsuh nya tinggal munsuh pengerari kediri enda tambih ke sida iya. Ari nya sida tu asai ke agi ka belama-lama tang taja pia munsuh kenu ku cherita lalu mupuk begumpul ke bala. Laban selalu enda bebuti enggau rumah ujang rumah aluk tu. Tu nyu mayuh agi gura datai dibai pia deh ko. Nyadi kitai enda tau nang ngering diri begumpul kitai betugung diau ba siti genturung pendiau ngambi ke bisi munsuh kitai nyamai besaup. Pia deh ko. Sida dia pandai ga munsuh kenu ko cherita. Ari nya kenu ko mayuh munsuh ke begulai ba siti genturung pendiau nya laban nya bebai baik magang. Ukai tang ngelima enam buah rumah sida iya ke bediau ba endur nya. Nyadi tanah ba nya emperan ukai nya bisi manjai nya deh tang kati ko bigi kup rumah sida nya segala deh. Tengah nya tengah laman sida iya de de karung deh. Aaa baka nya meh sida ngaga rumah dia laban empa pemayuh sida ke dia tanah enda chukup emperan deh enda chukup panjai endur sida tu. Nya udah mayuh sida tu diatu. Nyadi leka kitai sida tu ke nya udah mayuh. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ujang sida aluk rumah din. Endang baka ngelama tu kenu ko. Laban chukup maya begawai begawai nyadi laban pemayuh utai ke udah ulih sida tu amat bisi enda dipandang ngagai rumah bukai. Ari nya ujang enggau aluk tu gawai taun tu kenu ko iya ka madah munyi ku janji deh sebut suba ngagai rumah panjai bukai ke mayuh agi ngambi ke sida iya meda utai ulih laban kelia lain enda utai dipandang eh ukai mandang pengeraja ukai mandang ke padi aja utai ke ulih sida ngayau pala utai ke dipandang peda deh enti bisi deh bulih keresa munsuh keresa munsuh laban sida aluk sida ujang tu suba enda bulih keresa munsuh rumah ke dalah sida enda kala lingkup enda kala abis sida udah ngerari kediri. Ari nya sida nadai peluang naban ke keresa munsuh. Semina pala ke udah dipegai udah dipumpung nya aja taban ke rari. Aa baka nya ku sida tu kebuah nadai keresa munsuh. Nyadi orang ke amat raja berani bukai orang tebaik ke keresa munsuh laban rumah tak lingkup. Enda ditunu rumah orang ke berani laban temu ke magang munsuh dia baru dek naban ke keresa. Enti rumah tunu keresa pa angus aa nyadi dek enda bulih. Aa nya kayau orang berani nyadi sida tu lain. Gaya kayau orang tu deh. Baka ke enchuri chukup ke jaku orang ari nya kebuah sida tu enda bulih keresa. Nyadi endang nitihka langgul ke udah dipadahka Ujang enggau Alok maya ke begawai taun tu kenu ku cherita Ujang enggau Alok nya ka ngambi orang ke rumah Jembu enggau rumah Talib ngambi ke sida meda. Utai ulih sida taun tu. Laban dulu suba sida iya enda kala ngemai rumah jembu enggau rumah talip tu laban sida nya ukai orang ke sepemakai sama bansa tau ukai sepemakai enggau sida iya ukai sengabang mati pan sida enda madah ku orang nya tang sekali tu laban bisi utai ke ka dipadah. Ka tunjuk gaga meh ari nya dambi orang kiya. Nyadi kenu ku cherita rumah jembu enggau rumah talip ka. Laban kebuah ka sida nya pen ka nunjuk utai ulih derempu, sida tu bela ke kediri ngiga ulih suba. Nyadi amat maya begawai endang bisi dipeda meh utai ulih sida nya. Ukai entu utai ke lama enggau utai ke baru. Kenu ku cherita. Tang taja bisi dipeda tak pala magang bisi 4 5 igi ba si ba ruai siti. Nyadi pia mega maya ke ngabang ngagai sida jembu. Utai ke dipeda lain ge ulih dipeda aluk enggau ujang tadi. Ukai seduai aja meh anembiak enda sebut anembiak tadi. Utai ke ulih sida jembu tu suba ukai semina pala aja tang bisi meda keresa deh keresa munsuh macam tajau tajau lama munsuh bebendai utai ke bisi munsuh endang sigi dibai magang. Laban kebuah pia, sida jembu tu enti ngayau enda sigi deh lingkup ke amat rumah nya. Udah lingkup amat sida naban ke keresa nya baru nunu rumah. Nya kereja sida jembu tu suba. Ari nya bilik sida iya nyu berintai tajau kenu ko tajau-tajau lama nya. Enti deh nyandih ukai tai nyandih ba dinding ba bilik sida tu. Endang nyandih ba tajau ukai tajau sida iya nya. Tajau ulih ngayau. Agi bisi keresa bukai kenu ko nya. Endang sigi bisi ga tajau kelia enda kitai nemu laban maya tu endang sigi udah bisi tajau kenu ko. Enda nemu meh kitai tak ba cherita tu baka nya. Nya nama deh sida ujang sida aluk kenu ko cherita ko jaku ka madah utai ulih diri tang utai ulih sida jemu sida talip. Nyu lebih, ukai semina pala aja. Nah, agi malu meh sida iya. Nyadi nyu ujung iya, nya baru rumah jemut begawai. Nyadi kenu ko cherita rumah jemut nadai entu berubah, pala bisi menambah lebuh maya sida ke ngayau tu suba tang sida dia pan bisi mega tinggal ba rumah munsuh, ukai sida aja rumah ujang, rumah aluk tu bisi tinggal kenu ko cherita. Nyadi laban sida rumah jemut tu suba Lebuh maya keterubah enggau begulai enggau rumah Ujang rumah Luak Ngayau nadai tinggal siko. Tang sekali tu sida bisi tinggal. Nyadi anak sida nya tadi enda puas ati nyu nyadi ke peransang sida iya ngasuh ka agi begulai enggau sida Ujang sida Luak tu Ngayau laban ngenang ke sida serumah nya udah bisi tingkil lebuh maya ke ngayau. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke serumah nya tadi bala nembiak dia. Laban meda pilang tu ke kering rangkal iya. Sida iya pan mupuk ngaul pilang ngemai pilang enda tau enda anang besaup kitai kasih ke kami. Nadai orang bukai endur bepanggai endur betanya pia tu rumah jemut baka nya meh. Enti enti enda laban dep pelaba kena patut nadai penemu. Enda patut nadai akal runding kena dek nulung nyaup. Bebalas ke bala api indai kami ke udah nadai. Pia ku dia. Kena nyu kasih. Pilang tu tadi kenu ko cherita. Ninga sebana sida serumah dia. Enti iya agi rumah utung, rumah ujang enggau rumah aluk nya sebana enda iya kapa iya nya. Nya nadai kaul enggau iya nya. Nyadi nya nyu rumah jemut nya empu sebana. Bisi kaul je enggau iya. Ari nya tadi iya nyu ninga sebana nya. Ka meh enti orang mai mayuh ngayau baru ila. Pia deh ko nya. Laban mayuh gawai nadai utai peda sida dia. Ari nya orang nya nyengumba iya. Kenu ko cherita nyadi udah badu gawai rumah aluk enggau rumah ujang nadai ngemai nadai ngemai sida nya ngayau. Tang Anak orang ke ba rumah jemut nya suba apai indai sida ke udah tinggal mati nya ke ngemai rumah ujang enggau rumah aluk nya ngayau kin baru laban enda puas ati apai indai sida udah mati lebuh orang nyin. Nyadi enda patut kitai anak tu enda tangkat ke nya enda tebalas ke nya. Bisi apai indai suba bisi bulih pala pia ku sida bisi amat sigi ulih sida suba paling mayuh dua maya. Maya apai indai sida ke agi idup suba, tang meh udah mati din. Nadai engka nya aja nyadi anak sida tu ka ngangkat ke nya kenu ko. Aa nya kebuah sida nyu ngemai. Nyadi kenu ko cherita sida tu bendar amat minta saup pilang. Pilang tu enda baka ke enggai nyaup tang kati ku enggau iya nadai penemu. Dia. Nyadi kenu ko cherita pilang angka tu ka baka ke. Kitai bumai. Pia deka pilang kenu ko cherita. Sida tu tadi udah besedia ngemai pilang. Pilang bisi menyanggup ka. Tang pilang bisi berunding kada enda baka gaya kitai ke bumai tu. Piring ke dulu sebedau kitai nurun angka agi ka bulih angka agi ati ka berani. Pia deh ko pilang tu tadi kenu ko cherita. Berunding ke iya empu aja. Iya nadai bejaku enggau orang bukai laban orang nya majak ngemai. Ka penda titih ke aja. Nyadi kenu ku cherita Pilang udah nyanggup diri ka sekali tu. Nyadi orang rumah Jemut berandau enggau orang rumah Ujang ngemai napat ke suba bebalas dendam apai indai sida udah mati. Sida iya lalu bisi becherita madah ke Pilang sekali tu udah ka amat enggau. Enda iya ngerari kediri. Laban kami sigi amat minta tulung iya. Pia deh ko. Nyadi orang rumah Ujang rumah Aluk kenu cherita nyau gaga mati meda pilang nya ka. Nya. Gaga ati sida iya sida lalu nimpuh hari. Nyadi endang baka selama timpuh sigi nadai entu lama orang tu deh. Laban enggai kebuah enggai lama legi nyu datai ba maya ke ngetau tau enggai ke nyumpai pulai. Tusah nadai orang ngetau. Haa nya ga iya. Laban sida tu tetiap udah nugal dia anu sida iya baum. Nganti padi ke mansau deh. Haa dia anu orang baum ngayau orang kelia. Nya nama deh kenu ko iya. Pilang nguji nunda chara iya ke bumai. Ngena pedara pilang tadi. Kenu ko cherita. Nyadi pedara kena bumai lain enti kita nemu. Nyadi pedara kena orang ngayau lain. Kangau orang sampi orang lebuh maya ke bumai lain. Nyadi pilang ke enda nemu reti semina iya nemu utai ke dipadah Pulang Gana suba aja. Iya lalu nunda nya. Kenu ku cherita. Nyadi udah iya ke bedara nunda nya kenu ko sebedau maya nurun nya bapa hari ka nurun iya bedara dulu ngering diri dulu ngirai diri dulu kenu ko. Laban sida tu empai ngenatai kediri ngagai rumah sida Ujang kia tai iya udah ngirai diri ba rumah iya empu dia bapa hari sebedau nurun nya. Bedau datai ba timpuh. Tang Pilang bisi mimpi baru. Betemu enggau Empulang Gana Pilang tu tadi. Ooh Pilang. Salah pengawa dek nya Pilang. Nyadi aku tu Pilang ke deka ngau ke dek. Aku tu ukai ukai raja berani Pilang. Enda sebaka. Nyadi aku tu orang ke endang sigi endur kita minta ngulih ke utai maya ke bumai laban aku tu Sempulang Gana endang sigi raja padi. Pia deh ko endur kita ke bepinta ke tanah enti kita ka bumai. Nyadi enti aku meri tanah nya ka betuah belimpah ba kita enti kita udah minta baka dik ke minta mendua taun tu ke udah. Nyadi aku udah ngemendar padi kita nyadi pia deh ko. Nyadi enti dek ka ngayau ka mulau ukai aku ka ngau ke dek. Laban nya enda sigi sedadu kitai ngetanka kitai raja berani kitai iya nya sida Keling Bunga Nuing, Laja Bunga Jawa. Ai nya orang ke kangau ke enda sebaka pilang pia deh ko. Bulang Gana nya bejaku enggau Pilang dalam mimpi. Nyadi kenu ko cherita Pilang lalu dani apu pia ko Pilang. Au bisi bagi sida tu. Angka nya orang nya ke nulung aku nya ku nya minta ba nya pia deh ku Pilang. Enda menemu utai ke beketu. Meda baka nya kenu ku cherita Pilang lalu ngaga piring baru lalu bedara baru nya baru iya ngangau utai ke disebut ke sida Pulang Gana ngagai iya nya tadi. Laban amat enggai nyadi. Uji kita berati ke iya peninga. Nyadi. Empulang gana tu enti ba kitai kemaya hari iya nya agriculture kitai diatu ne pia ku kita enti dek ka belaban enggau munsuh tau bisi orang ngachau menua dek dek enggai nyadi minta ba agriculture deh ne pia iya. Aaa baka nya ko pilang tu salah anu minta deh. Nyadi enti bisi munsuh kitai ngagai sedadu tauka polis nya orang ulih ngelaban deh ngelaban munsuh. Tang enti dek ka. Betanam semua nya baru dek ngagai agriculture uhh bisi reti iya bisi lebas nya meh enggai salah guna. Tang nasib Pulang Gana tu laban manah enggau iya amat nulung iya nyadi Pulang Gana lalu madah ke iya bekeni ko orang ke patut deka ngau lebuh maya deka ngayau ka mulau. Nyadi kenu cherita iya nunda ke ajar Pulang Gana nya kenu ko nya nyadi. Iya ka miring ngaga piring baru ka ngangau utai ke sebut Pulau Gana iya nya sida Keling Bunga Nuing, Laja Bunga Jawa minta pengering penegal ba orang nya kenu ko. Laban iya amat enggau ati ke ngeruntuk madah diri nadai penemu, nadai pengelandik, nadai pengering, nadai penegal ka enda orang ngemai minta tulung. Iya ka nunjuk ke Pemanah ati iya ka nulung orang. Nemu diri empu enda tegal enda enda kering enda kebal tang ati iya manah ka nulung. Nyadi minta kasih ke kita enti pia meh ko sampi iya tadi ngagai sida Keling Bunga Nuing nya. Kenu ko cherita. Nyadi iya udah bedara besampi ke nya sebedau nurun jam kitai nya udah ninggal kitai 34 minit. Nyadi peninga au cherita Pilang ba tusun kedua leka ke aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru uhh ni maya bisi hari. Nyadi ku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share. Enti nadai cerita bukai de kenatai ke aku ditu legi uhh cerita tu baru tampung aku. Tang enti bisi cerita bukai aku ngenatai ke cerita bukai uhh siti ditu laban tu ka siti tu aja ke bisi. Ba channel tu ke diatu. Nyadi ku ka nguji ngenatai kedua nitih ke ba channel sepit nyin. Nyadi nya aja aku meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan dedugau ba ruai ku dia arap kita mujur dalam semua pengawa lalu gerai-gerai selalu. Terima kasih peninga.